live, long live. Chini ADC manmani salno palai de. Sixth Schedule manmani salno palai de. Sixth Schedule manmani salno palai de. Bo takhurok phailai de. Kaisa ako Sixth Schedule manmani salno palai de. Kaisa ako Sixth Schedule manmani salno palai de. Kaisa ako Sixth Schedule manmani jole jole palai de. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live. Ayang, ayang, sok. Foundation Day palon korun. Kisa slow khaidi, kisa slow khaidi. Day palon korun. আজকের ADC foundation day পালন করুন। Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. অবিলম্বে village council নির্বাচন করতে হবে। অবিলম্বে village council নির্বাচন করতে হবে। অবিলম্বে village council নির্বাচন করতে হবে। Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. আজকে ADC foundation day পালন করুন। আজকে ADC foundation day পালন করুন। Tipra Motha ki. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. আজকে ADC foundation day পালন করুন। আজকের ADC foundation day পালন করুন। আজকের এডিসি পালন। এই তিপ্রা মথার বিক্ষোভ। আজকের ফাউন্ডেশন ডে পালন করুন। আজকের ADC foundation day পালন করুন। আজকের ADC foundation day পালন করুন। Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Rokni bagwi belai tongthokni din. Tamni hwnkhe tini hai salano Rajya Sabha o bill pass wngo, Sixth Schedule rwnani bagwi TTAADC o. Tini 23 August, aphuru khe 23 August ni 1984. Tini bai khe 42 tom wngkha. Tini hai salano Sixth Schedule rwnani bagwi aphuru ain pass wngo. Bono kitingwi chini oro Bisramganj Charilam Block Committee bai Tipra Motha bai ruwai chwng oro kaisa celebration khaikha Syndicate o, Syndicate o phai manjak khaikha chini Block President Buddha Debbarma, Sub Zonal Chairman Sanjit Debbarma, TWF Central Committee ni Vice President Budhulokhi Debbarma, taibo tongo YTF ni President Radhacharan Debbarma, YTF ni District Vice President Bajrang Debbarma, Minority Cell ni netritwo Zakir Hussain tong, tei oro kwbangma borok rok tongwi yakwi tini kaham khe palai mankha. Chini palaimani main uddesho wngkha, chwng o ha o chini ha nok phang wngtwtwi se chwng o ha o chwng Sixth Schedule ma sano. Abo belai kopal hamyani kok. Phiya ba tabuk jaga chini Sixth Schedule manmani pore phano ADC o tabuk phano Sixth Schedule sompurno bhabe chwng samung tangmaya, ADC o fund kwrwi bai samung tangmaya. ADC o onek fund crisis, fund aro budget khai hopono, a budget mote rang rok hobjakya, bosoro 50 100 koti rang rok bokaya chorwi thango, amtwi kheno development wngya tongo. Boni bagwi ADC no more power, teibo power nanani bagwi 125th Amendment Bill, hingkhe tai Bubagrani Tiprasa Accord, je Kendra Sorkar, Tripura Sorkar, Tipra Motha bai je accord sign wngmarok, aborok implement wngkha hwnkhe Tiprasa rok safeguard manai, Tiprasa rok ni je oroi poroi wng tongwi chwng je jwngjal manwi tongmani, abono hwnkhe chwng manai. Boni bagwino chwng abo tini srai srai khe chwng jotoni bwskango sai mankha, jotono chwng sai khna rwkha, chwng bujar kwchai tong, tamung tong, agami dino Bubagrani netritwo no chwng himnai, Bubagrano poito chanai, Bubagrano chini leader, Bubagrano chini neta, bono poito chai himkha hwnkhe chwng salsa chini dabi mannai, chini ADC o chwng teibo more power chwng mannai, ADC ni hamkrai tamkrai bebak wngnai, o ADC o tongnai chini 14-15 lokho borok rok hamkrai mannai abo benefit mannai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Bubagra long live! সাংবাদিক।